Halo, what? This is me again. Tawi. Oh ya, what? Ada satu hal yang ingin saya bahas hari ini. Yaitu, apa sih yang membuat kita harus sudi menggunakan baju biru, mobil biru, atau tiap hal yang bercirikan biru? Dan juga, apa sih yang membuat kita wajib membuat bunyi-bunyi aneh-aneh seperti klakson, atau teriak-teriak, atau sejenisnya, atau mungkin petasan dan lain-lain. Perlu diketahui ya, Wak, ada kondisi unggul, yaitu kita tidak usah menggunakan baju biru atau hal-hal yang ada koneksi dengan biru. Mengapa? Jika kita diminta menggunakan hal-hal yang ada warna birunya, apa sih yang membuat kita tidak usah meminta 300.000 juta miliar triliun, pangkat 300.000 juta miliar triliun pesawat CN235? Namun bukan replika yang versi yang benar, ya gak? Jika kita diminta membuat suara-suara aneh dan lain-lain, teriak-teriak, membunyikan petasan, apa sih yang membuat kita harus membuat itu jika tidak dibayar 300.000 juta miliar triliun, pangkat 300.000 juta miliar triliun pesawat N250? Loh, ini wajar loh, Bro. Jika kita minta rupiah, apa yang terjadi jika mereka mengandalkan kopi kok? Ya kan? Mentang-mentang mereka menganggap rupiah mereka laku, kemudian yang mereka buat cetak lagi, ya gak? Kemudian mereka tinggal membodoh-bodohi rakyat, tinggal bilang, oh, uangnya nggak cukup, makanya kita perlu mencetak uang baru. Pertanyaannya kan gini, sadar gak sih kita bahwa nilai tukar rupiah sudah sangat-sangat lemah? Jika kita biarkan pemerintah terus mencetak uang, apakah nanti nasib kita tidak akan seperti negara mana itu yang makan bakso aja perlu bayar 5 juta? Ini udah gila kan? Lelucon macam apa ini yang membuat kita makan bakso harus bayar 5 juta? Benar tidak? Nah, makanya wakil-wakil kita yang ada di DPR harusnya jangan bodoh. Jangan apa kata pemerintah setuju seperti zamannya Pak Harto. Ini zaman reformasi, Bung, ya gak? Apa ini bukan zaman reformasi? Apa kita sudi reformasi? Jika pun mereka mengandalkan suku bunga, mengandalkan instrumen keuangan diskonto, suku bunga, menaikkan suku bunga setinggi-tingginya dengan harapan masyarakat menaruh uang pada bank. Pertanyaannya adalah gini, jika pada hari H harus dibayar bunga, dan pada hari waktunya pencairan itu nasabah mencairkan uangnya, mungkin kan nasabah mencairkan bunganya saja, atau mungkin dicairkan separuh atau sejenisnya. Pertanyaan kita, jika seperti zaman yang dahulu, yang suku bunga bank sempat mencapai 64% per tahun, tahukah Anda, jika nilai tabungan seseorang itu 1 triliun, tahu gak berapa sih bunganya? Sangat besar. 64% dari 1 triliun itu berapa? Ya kan? Nah, jika seandainya sudah jatuh tempo kemudian dia mencairkan bunganya saja, itu masih tetap ada 1 triliun loh yang bunganya harus dibayar. Ya gak? Nah, dengan uang ya mungkin itu udah beberapa miliar, beberapa ratus miliar, ya gak? Dengan uang segitu banyak, dia kan bisa berpikir, saya kan masih ada deposito 1 triliun, ya kan? Pakai dulu aja ini berapa duit yang saya terima ini dari bunga, foya-foya, ya kan? Sama aja itu, ini akan membuat kondisi sama. Rupiah akan tetap jatuh, hanya diperlambat.
Ya enggak? Nah, jika kita tidak melarang pemerintah mencetak uang lagi dan lagi dan lagi, ini apa kita tidak membuat tim Soekarno-Hatta kaya aja? Mengapa kita harus membuat tim Soekarno-Hatta kaya? Ya kan? Jika begini caranya, bisa-bisa hari ini saya akan memborong US dollar sebaik-baiknya. Karena apa? Pada saat jatuh tempo sangat mungkin US dollar semakin tinggi. Benar tidak? Ini cuma diperlambat saja, ya gak? Jadi, ya jika kita tidak menghambat pemerintah mencetak uang lagi dan lagi dan lagi, ya nanti itu pemerintah menganggap, lukisan saya laku, gambar saya laku, gambar yang saya lukis laku, gambar yang saya cetak laku. Ya kan, kenapa enggak saya cetak terus dan terus dan terus? Ya kan? Akibatnya apa? Kurs rupiah kemungkinan sangat jatuh lagi, ya gak? Walaupun kemudian naikkan suku bunga tinggi-tinggi, mau berapa ribu persen suku bunga menghambat jatuhnya rupiah. Dan kemudian jika mereka kopi kok, cetak terus, ya kan? Lantas apa gunanya itu rupiah? Ya kan? Nah, maka dari itu kita perlu cermat dan perlu kritis. Jangan tiap langkah pemerintah setuju. Seperti zaman Pak Harto. Kalau seandainya begitu ceritanya, kenapa nggak Pak Harto aja dulu yang naik? Kenapa harus diganti sih oleh SBY, Habibie dan lain-lain? Toh sama aja, cuma ganti baju aja ibaratnya, ya gak? Betul gak? Nah, sekarang yang kita inginkan apa sih? Reformasi atau reformasi? Jika tiap rencana pemerintah kita setuju, itu cetak uang setuju, akibatnya apa? Pemerintah kemungkinan tidak ada motivasi menaikkan kualitas barang atau jasa atau mungkin jual murah. Ya memang jual murah kadang-kadang ada aspek negatifnya. Namun ya jika memang kalah bersaing atau bagaimana, lantas hanya tinggal mencetak uang gitu. Bukankah kita sebagai masyarakat rugi? Harusnya ekonomi pemerintah itu memikirkan bagaimana nasib masyarakat kalau mereka mencetak uang lagi dan lagi dan lagi, ya gak? Bagaimana pendapat Anda? Apakah Anda setuju dengan saya atau tidak? Silakan pikir sendiri. Terima kasih.